बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आफाक सन सीरीज ग्रेड 7 में यूनिट नंबर 14 किंग ऑफ द बर्ड्स एक सबक है, इसकी हम फुल यूनिट रीडिंग करेंगे। तो चलते हैं सबक की रीडिंग की जानिब। Samir is flipping over a few magazine articles for information about the king of the birds that he has to present to the class tomorrow. समीर परिंदों के बादशाह के बारे में मालूमात के लिए मैगजीन यानी रिसाले के चंद मज़ामीन को पलट रहा है जो उसे कल क्लास में पेश करना है यानी प्रेजेंट करना है। Let's read what info he has collected. आइए पढ़ें कि इन्होंने मालूमात कौन से इकट्ठे किए हैं। Everyone knows that the lion is the king of the animals, but how many of you know that the eagle is the king of the birds? सब जानते हैं कि शेर जानवरों का बादशाह है, लेकिन आप में से कितने जानते हैं कि औकाब परिंदों का बादशाह है। This particular bird is the symbol of bravery for many nations due to its speed, agility and courage. ये शानदार परिंदा अपने रफ्तार, चुस्ती और हिम्मत की वजह से बहुत सी कौमों के लिए बहादुरी की अलामत है। This fact is evident when we see eagle images on the ruins of Roman and Greek civilizations and on old medals or coins. ये हकीकत वाज़ेह होती है जब हम रूमी और यूनानी तहजीबों के खंडरात और पुराने तमगों या सिक्कों पर औकाब की तस्वीरें देखते हैं। Many Egyptian kings used eagle impressions on their flags as a sign of nationality and war. बहुत सी मिस्री बादशाह कौमियत और जंग की अलामत के तौर पर अपने झंडों पर औकाब का नक़ूश यानी औकाब के नक़ूश इस्तेमाल करते हैं। It is still the national symbol of 25 countries. ये अब भी 25 ममालिक का कौमी निशान है। The eagle belongs to the family of birds of prey. औकाब का ताल्लुक शिकारी परिंदों के खानदान से है। There are approximately 71 species of the eagle found around the world. दुनिया भर में औकाब की तकरीबन 71 अक़साम पाए जाते हैं। Features खसूसियात The eagle has a strong and powerful body, bulky head and sharp beak, which makes it different from other birds of prey. औकाब एक मजबूत और ताकतवर जिस्म, बड़ा सर और तेज चोंच रखता है जो उसे दूसरी शिकारी परिंदों से मुख्तलिफ बनाता है। Even the smallest of its species has a larger wingspan than all other birds. यहाँ तक कि इसकी सबसे छोटी नस्ल के परों का फैलाव दूसरी तमाम परिंदों से ज्यादा होता है। It flies fast and straight due to its strong and large wings. ये अपनी मजबूत और बड़े होने की वजह से
تیزی سے اور سیدھی اڑتی ہے. Eagle species vary in size and weight. عقاب کی نسلیں یعنی قسمیں سائز اور یعنی قد اور وزن میں مختلف ہوتی ہے. Some species are just 16 inches in length and 1/2 kilogram in weight. On the other hand, some are 39 inches in length and 6 kilogram in weight. کچھ اقسام کی لمبائی صرف 16 انچ اور وزن 1/2 کلوگرام ہے. دوسری طرف کچھ کی لمبائی 39 انچ اور وزن 6 کلو ہوتے ہیں. The eagle has a sharp curved beak, perfectly designed to rip apart the flesh of its prey. عقاب کی ایک تیز مڑا ہوا چونچ ہوتی ہے جو اپنے شکار کے گوشت کو چیرنے کے لیے بالکل ڈیزائن کی گئی ہے. Its legs are strong and talons are pointed and sharp. اس کی ٹانگیں مضبوط اور پنجے نکیلے اور تیز ہوتے ہیں. The eagle has an average lifespan of 20 to 30 years. عقاب کی اوسط عمر 20 سے 30 سال ہوتی ہے. Did you know؟ کیا آپ جانتے ہیں؟ An eagle's eye ball is almost the same size as a human eye. عقاب کی آنکھ کا گولا تقریباً انسانی آنکھ کے سائز کا ہوتا ہے. Eagles can see 3 to 8 times better than an average human can. عقاب ایک عام انسان کے مقابلے میں 3 سے 8 گنا بہتر دیکھ سکتے ہیں. They have the sharpest eyesight among all animals. ان کی نظر تمام جانوروں میں سے سب سے تیز ہوتی ہے. An eagle can see clearly even from a height of 3 kilometers. عقاب 3 کلومیٹر کی بلندی سے بھی صاف دیکھ سکتا ہے. Its eyesight is particularly useful during hunting. شکار کے دوران اس کی بینائی خاص طور پر مفید ہوتی ہے. Sound آواز. Rarely does the eagle make any sound. عقاب کبھی کبھار کوئی آواز نکالتا ہے. Some species like the sea eagles and the mountain eagle create a sharp whistling sound that can be heard from a distance of 1 kilometer. سمندری عقاب اور پہاڑی عقاب جیسی کچھ نسلیں ایک تیز سیٹی بجاتی ہے جو 1 کلومیٹر کے فاصلے سے سنی جا سکتی ہے. نیسٹ گھونسلہ. Eagle nests are known as eyries. عقاب کے گھونسلے ایریز یعنی بلند اشیانہ کے نام سے جانے جاتے ہیں. They are found in tall trees and on cliffs. وہ اونچے درختوں اور چٹانوں پر پائے جاتے ہیں. Male and female eagles build their nests with sticks. نر اور مادہ عقاب لاٹھیوں سے اپنے گھونسلے بناتے ہیں. The female eagle lays 2 or
3 eggs in a year. मादा औकाप एक साल में 2 या 3 अंडे देती है. It requires 3 to 4 years for the chick to become an adult eagle. चूजे को बालिग औकाप बनाने के लिए 3 से 4 साल दरकार होते हैं. Interesting facts. दिलचस्प हक़ाइक़. The clawed feet of an attacking eagle strike its prey with the force of an ordinary gun. हमला और औकाप के पंजे अपने शिकार को एक आम बंदूक की ताकत से मारते हैं. There are about 7,000 feathers on an eagle's body. औकाप के जिस्म पर तकरीबन 7,000 पंख होते हैं. Eagle wings can withstand more air pressure than a small airplane. औकाप के पंख छोटी हवाई जहाज से ज़्यादा हवा का दबाव बर्दाश्त कर सकते हैं. The eagle makes use of air speed and currents while flying. औकाप परवाज़ के दौरान हवा की रफ्तार और करंट का इस्तेमाल करता है. The bald eagle's nest is bigger than that of any other birds. गंजे औकाप का घोंसला किसी भी परिंदे से बड़ा होता है. War of Eagles. औकाप की जंग. Eagles are solitary birds. औकाप तन्हा परिंदे हैं. Every eagle has its own territory which it does not like to be intruded upon. हर औकाप का अपना इलाका होता है जिस पर वो दखल अंदाजी करना पसंद नहीं करता. When an eagle enters the territory of another eagle, a fierce fight follows in the air, which ends when one eagle flies away. जब एक औकाप दूसरे औकाप के इलाके में दाखिल होता है तो हवा में एक ज़बरदस्त फाइट यानी लड़ाई चलती है जो एक औकाप के उड़ जाने पर ख़त्म हो जाती है. यानी एक औकाप जब भाग जाता है तो लड़ाई ख़त्म हो जाती है. फेमस ईगल स्पीशीज़. मशहूर औकाप की अनवा या मशहूर औकाप की किस्में यानी मशहूर औकाप की नस्ल. औकाप. Most of the eagle species are found across Europe and Africa. औकाप की ज़्यादातर अनवा यानी अक़साम पूरी यूरोप और अफ्रीका में पाई जाती है. Just 11 species can be found elsewhere. सिर्फ 11 किस्में कहीं और जगह पर पाई जा सकती है. Bald eagle, African fish eagle, golden eagle, black eagle, white-bellied eagle, falcon, hawk, and shikra are famous in the eagle family. औकाप के ख़ानदान में बेल्ड ईगल यानी गंजा ईगल, अफ्रीकन फिश ईगल, गोल्डन ईगल, ब्लैक ईगल, सफ़ेद पीठ वाला औकाप यानी ईगल, फाल्कन, हाक और शकरा मशहूर है. वंडरलैंड. वंडरलैंड यानी फरिस्तान या दिलफरेब नज़ारा. The peregrine falcon is the fastest flying bird known to exist. पेरिग्राइन फाल्कन सबसे ज़्यादा तेज़ उड़ने वाला परिंदा है जिसके बारे में जाना जाता है. Its maximum speed is 389 km per hour.
इसकी ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार 389 किलोमीटर फी घंटा है। ब्रेकिंग न्यूज़, ताज़ा तरीन खबर। द फिलिपाइन ईगल इज़ द नेशनल बर्ड ऑफ द फिलीपाइंस। फिलिपाइनी ईगल फिलिपाइन का कौमी परिंदा है। इट इज़ वन ऑफ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट मोस्ट पावरफुल ईगल्स। ये दुनिया का सबसे बड़ा और ताकतवर ईगल यानी उकाबों में शुमार किया जाता है। In 1980s, a few reports showed that the number of Philippine eagles is on the rise. 1980 की चंद रिपोर्टों से पता चलता है कि फिलिपाइनी उकाबों की तादाद बढ़ रही है। The good news is that this rare bird's numbers are increasing due to the Philippine government's efforts. अच्छी खबर यह है कि फिलिपाइनी हुकूमत की कोशिशों से इस नायाब परिंदे की तादाद में इजाफा हो रहा है। They are no longer classified as endangered. अब इनकी दर्जाबंदी खतरे से दो चार नहीं है। Based on recent surveys, the total Philippine eagle population is estimated between 600 and 650. हालिया सर्वे की बुनियाद पर फिलिपाइनी उकाब की कुल आबादी का अंदाज़ा 600 और 650 के दरमियान लगाया गया है। For more updates, subscribe to our channel.